Thangnai 2 tarigo oro komlai kamiwo kisisa wansok phelai mani phanu klaika hai khaba wansok khaniwo daralai mani phanu klaika o jagao Christian khainai bai Hindu hai khaba goriya thungnai ni khaniwo kisa phelai mo khaika a phaimano tuiwoi jebabe nangunaya kokpir jakha aboni bai angtini komlai pa kamiwo phai hap phaika thake hap phaiwoi parani jara goriya khungnai hai khaba Hindu khainai rok borokni chowdhury rok kherphang rok joto bai ni malaika onkhe borok malai mani ulo jodio watui ni bisingphano phai manjak phai tabobo tongo iko lukuni secretary Hindu khainai yang khaba Christian ni tongpolo secretary dunujon secretary toila ang belai saksana subagdo hini mone khayo karon hongkhangkhe tabuk jeng dormo no tuilai walaina joraliya aikon no tuilai phelaina kobiya ar jati no tuilai jeng walaina kobiya a jaga wansubuino dini ang borok dunu side ni borok no nawi salaika borok bai to borok ba abono sauje jeng tonglai bani wansubu kaham no hamjak abos hongkhangkhe o komlai parabo borok kununai ni komlai parani borok komlai parao na asayu komlai parano borok na omthai thi kalari এই হিসাবে বড় কমলাই পারানো হামজাগু কমলাই কামিনী বড় হামজাগু ইয়াবা ধর্ম নিরপেক্ষ রাষ্ট্রনি নাগরিক হিসাবে বড় যে যার হামজাগলাই খানিব ধর্ম খাইলি আবো সিমিসি তো আ হামজাগলাই মেনি ব হয়তো কাইসা লামাতেই বব ঈশ্বরনো সানো তে কাইসা লামাতেই বব ঈশ্বরনো সানো ঈশ্বর এক এবং অভিন্ন আ জিনিস ন বড় বাই আং সারাই তিনি কক সালাইখা তো বড় আবনো সাউ যে কাহাম তংলাইনাय আর মিলিলাই তংলাইनाय Tekuno hermu phaileya kese kereng phaiya aboni bisinti ini jeng komlam salai dara norokni o komlai kamiwo norokni bisinti no haye ke ba kamini bisinti no tabuk lukurok bul busilai tongkha o bul busilai tongmani haye ke viral onglai tongmani oborok no tui nang bo bai ke lukurok no message nan musu message mani no hai asli to kisam se mistake lai khane jani jago momo tu khane kisam sang lai mani khane boto mo wa sogun na fi lai ni lai ni ma tong hisna ba je dan jama mani to boto dan jago mo to khai ni ma tong lai na khai mani bisino to ma to ke khai ni ya khai ni na to hai ni ta bi sang boro ni salai ki ha salai ki ni dara to isen boto baksa ke ma tong na para ka se boro se joto e do khani boro norok o bol busilai thano kokosar mani ba lukurok no samung obono amalini lamawo ishor matai jino subathan o komlai parani borok ro takut kaham buku kaham ro kesang matang jotona ham dara norokni o komlai kamiwo je norok kobanglai tongmani lukurok tabuk bul busiwi tongkha oborok no tui kisa clear ka saithram abono tini বিষয় যে bul unglai mani abongka khulumani to jani baija mane jani koito ba jani asam lai mani bisinti ini fermong abono kisa phaika bahai mane koroksa borok bona hamjago ba koroksa borok bona hamjago abani bisinti kisa problem bayo inge jeng jate amahai te next time jate amahai bol kene ke jate khlaiawoi jani baija je asamani abono khlaiwi jani baija tonglainai ba jeng takhu bukuk jotono khathamsa ba jeng khabaksa jotono sini bitrasa doka jeng jotono khabaksa khlaino jani baija je asamano no abhaikeno jeng jate hamiyawan soglaya jate chayawan sogya abhaikeno jeng jotono hakeno tonglaimai jotoni hanwa ang kaise obono nang lukurok no kokosar mong ba lukurok no message remo adara nini sinimu ani sini ke raju samudra nini o mahai o korok ni potro obo kono jaga rok ta তিনি রোমান ক্যাথলিক খ্রিস্টান যে পদং কে সেক্রেটারি ও তঙ্গ kami কামি কে কমলাই